Siap, gerak. Lencang kanan, gerak. Tegak, gerak. Hormat, gerak. Tegak, gerak. Istirahat di tempat, gerak. Selamat malam. Malam. Alhamdulillah pada malam ini kita masih diberikan kesehatan, kekuatan sehingga bisa melaksanakan serah terima jaga. Adapun beberapa hal yang perlu kami sampaikan. Untuk hari ini pelaksanaan tugas berjalan dengan lancar, tidak ada hal-hal yang menonjol. Untuk besok sesuaikan dengan rencana. Malam ini selamat bertugas. Tetap jaga dan waspada. Harus peka terhadap situasi seputaran lingkungan kantor. Dapat dilaksanakan? Siap. Sampai di sini ada pertanyaan? Siap. Tidak. Pak Firman, ada pertanyaan? Siap. Tidak ada. Sebelum mengawali tugas malam ini, marilah kita berdoa. Siap, gerak. Berdoa sesuai agama dan kepercayaan masing-masing. Berdoa, mulai. Selesai. Istirahat di tempat. Gerak. Udah, monitor. Masuk yang manggil Garuda. Selamat malam. Izin. Di area Asalta aman, kondusif. Tidak ada kendala atau rintangan apapun. Aman. Demikian 86. 86 asal tak diterima. Situasi PKA sampai saat ini tetap pertahankan, tetap laksanakan patroli, selalu peka terhadap situasi yang akan terjadi. Tetap waspada, tetap semangat. Selamat malam, selamat bertugas. Siap. Sama-sama. Saya cek atas ya. Siap. You like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. Cover it up, you like to play your own game. Cover it up, don't let them know what you're thinking. I bet you never tell them how it feels. I bet you never even try to be real. I bet you never even try to be real. I bet you never even try to be real. Woi, apa tuh?
pitching kali ini.